Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, met wa, tơlơi ƀôn lan anih ta jĕ. Yua anŭn kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, lŏm ta ta ƀuh ră anai ƀơi lŏn ala anai, hăng anai lĕ, ană ƀôn sang ta hăng anai lĕ, tŭ ƀlơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ka ƀu thâo ôh kơ tơlơi ta pơkơdơ̆ng hăng hlơi ră anai. Hlơi sua lŏn ala kơ ta. Yua anŭn kâo hmư̆ met wa ta wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t ayŏng adơi ta met wa ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam ta, đa lĕ lĕ Yuan, ƀing Yuan Nam yơh klă hiam. Đa đa lĕ hmâo ôh Yuan Nam hiam, ƀing Yuan Bắc yơh ƀu hiam. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, brơi tŭm klŭm kơ met wa ayŏng adơi, ană čar kơmăt ƀu klă lĕ thâo pơñen. Yua anŭn anai ƀing pô kơnưl, pô phat kơđi, pô mă bruă čar tač rơngiao ayŏng adơi ah. Ră anai, ta lu, ta dŏ đing. Lu bruă mă ta dŏ huĭ hyưt. Lu tơpul mă ta ka thâo krăn ôh kơ bruă ngă. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă, để thâo pơñen kơ abih bang bruă ta ngă. Yua anŭn tơlơi ih thâo, kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ta djai brơi kơ arăng. Ngă hlŭn brơi kơ arăng. Pơlah kơnung yua kơ arăng, arăng pơkah kơ ta pô. Ta ƀu thâo pơkah phung dih, pơkah phung anai. Ih lăng met wa ơi yă, ơi aduôn ta đưm mơ̆ng, đưm đă rơhlâo truh kơ ta ră anai. Ƀuh tuai Yuan ta tŭ jum mơ̆. Ƀuh tuai Mi ta tŭ jum mơ̆. Ƀuh tuai Prăng ta tŭ jum. Ta tŭ jum kơ abih bang. Ta hmâo pơkah phung, ta ka hmâo pơdjai tơ ñu ôh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă tơ ñu. Ƀing Yuan dŏ ƀĭt kơ ta ră anai lăm pă hiư̆m pă. Ñu pơkah phung, pơkah kơnung djuai, pơkah amĭ ama, pơkah ayŏng adơi. Yua anŭn anai tơlơi anai kơ abih bang met wa kơmơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê. Anŭn anai rơnŭk hlâo dih hơdră. Tơpul, ƀing tơpul djă bruă, ơi khua ta đưm đă rơhlâo dih. Anŭn ñu pơtă ñu lĕ, abih bang ră anai. Eo kơ eo ču ƀơ̆ng tơpul sosel. Yua hơget lĕ? Yuan Bắc, Yuan Nam sosel. Samơ̆ ñu sua lŏn ta hlâo, hlơi sua lŏn ta hlâo? Yua mơ̆ ƀing Yuan Bắc ñu sua lŏn ta hmâo. Ƀing ñu gŏ lŏn ta hlâo dih, rơnŭk thâo Bảo Đại hlâo dih, met wa, brơi ta ih thâo klă, ƀuh pơñen. Rơnŭk thâo Bảo Đại hlâo dih ñu pia anai Yuan. Samơ̆ rơnŭk thâo Bảo Đại anai lĕ hiư̆m pă ñu pia anai Yuan. Yua mơ̆ ñu nao gŏm lŏn ta pơngơ̆t ta hmâo, ñu dŏ ƀơi kiăng đôč. Ñu nao pơtă kơ̆t ih ƀuh mơ̆, Yuan, ñu iâu Yuan 54. Yua hơget ta iâu Yuan 54? Yuan 54 anŭn lĕ thŭn 54 anŭn. Ñu trŭn pơtă lĕ ñu kơnơ̆ng ñu thâo sĭ hra ñu anai. Sĭ kăn krô ñu anai. Ñu ƀu hmâo ngă anai ngă lŏn ôh ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ñu truh nao hmâo bruă Đảng Cộng Hòa, Đảng Cộng sản. Ƀing Yuan ñu tăm yơh. Đảng Cộng Hòa tăm yơh, iâu Mi trŭn. Ñu blah, blah dăng tơ ñu. Ta ƀu ta blah dăng tơ ñu, ta ană ƀôn sang ta lĕ jing ană ƀôn sang ta pô, pô lŏn đôč, ta dŏ hă anai. Hmư̆ ñu iâu nao ngă tơhan ta nao yơh. Ñu brơi, săk brơi, brơi nao sum ao čôt đa nao ngă tơhan, yua hŏk kơ sum ao čôt. Ƀâo sum ao hiam, ngă kơdrăp. Hmâo prăk blan hŏk yơh, ană ƀôn sang ta. Ta ƀu thâo kơ lŏn ala ta pô. Ñu blah dăng tơ ñu, brơi sua khua dăng tơ ñu met wa, ayŏng adơi, brơi ta ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn rĭm rĭm mông ih kơmơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta kiăng ih thâo mưn, ƀuh pơklă. Đa đa lĕ Yuan. Abih bang đa lĕ Bắc yơh ñu sua lŏn ta hmâo. Bắc, Yuan Bắc ñu hmâo sua lŏn ôh. Yuan Bắc lĕ ñu hmâo mă lŏn ala lĕ, lĕ lŏn tơngơ̆ ôh. Phrâo anai ñu thâo mă lŏn ta ayŏng adơi ah. Met wa. Yua mơ̆ng rơnŭk thâo Bảo Đại lĕ tơngơ̆ Nguyễn Văn Thiệu. Mông anŭn yơh. Ñu kơnơ̆ng ñu pơsua khua tơ ñu. Bắc lĕ Bắc Nam, Bắc lĕ Bắc lĕ hiam, Nam lĕ Nam hiam, abih bang tơ ñu mơsĕ sosel. Samơ̆ ta lĕ ñu hơơi hơyă ñu yơh, hơmĭ ama ñu ayŏng adơi đôč. Pơ ta lĕ jing ta pô tuai đôč, ta ƀu djơ̆ hăng kơnung djuai ñu, ñu pô, amĭ ama kơ ñu pô ôh ta. Yua anŭn ră anai ta, anai ta pơkơdơ̆ng anai, Yuan Bắc ta pơkơdơ̆ng mơ̆n, Yuan Nam ta pơkơdơ̆ng anai abih bang brơi ta thâo lăng klă ƀu pơñen. Anŭn anai abih bang hơdră arăng tơ mă bruă ră anai. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơñăm mă bruă Trung Quốc hăng tơpul Yuan. Ih thâo Trung Quốc hăng Yuan hă anai, Trung Quốc hăng Yuan hă anai, Yuan Bắc Yuan Nam, rŏh sosel. Hlâo dih Trung Quốc ñu blah laih. Rơnŭk hlâo kơ anŭn laih. Việt Nam ƀing kơnuk kơna phung Yuan rŏh, anŭn Yuan klin anŭn lĕ. Ñu iâu anŭn dân tộc Kinh. Ngă hlŭn kơ Trung Quốc laih. Mă mơ̆ng anŭn kah ñu gŏ ñu đuaĭ kiăng tơ mă Prăng. Pia ta kơ ñu truh lŏn tăp ngơ tih. Ñu ngă hlŭn Prăng. Mơ̆ng phŭn dô dih ayŏng adơi. Ih tơña ƀing thun tha ih lăng lịch sử ta thâo yơh. Ñu iâu người Việt cổ anai ih thâo laih. Người Việt cổ anai ñu mơ̆ng đưm ơi yă ñu đưm đă ră hlâo dih lĕ, Việt cổ mơ̆ng đưm dih lĕ. Ñu kơnơ̆ng ñu mă akan đôč ñu. Ñu đĭ sŏng nao tơ ƀơi, nao tơ anŭn pui ƀơ̆ng ƀơi anŭn, mă akan sĭ ƀơi anŭn, nao pơ dih ngă pơ sang ñu hmâo lŏn ala ôh. Ƀing Yuan. Anŭn ta iâu Yuan, Yuan. Yuan anŭn lĕ ƀing trŭn Yuan, trŭn Yuan. Yuan, ƀing tal pôl Jrai ta lĕ Yuan ñu dân tộc Kinh. Tui ta dân tộc Jrai, dân tộc Đê, dân tộc Ba Na ta phŭn sa đôč, pih pang tôm klôm. Ayŏng adơi. Yuan anŭn truh hăng tơlơi trŭn pơ ta anai pă. Ñu ngă tơlơi lĕ Čăn Tông. Čăn Tông lĕ tơlơi pô thâ kĭ jing. Thâ kĭ kơ Prăng đôč. Trŭn lŏn ala ta. Ñu ka ƀu thâo mă lŏn ala ôh, ñu bia yơh djŏp anih. Ñu nao pơ dih čeh boh pơ dih ƀiă, nao pơ dih čeh boh pơ dih ƀiă ƀiă đôč, đưm đă ră hlâo ƀu djơ̆ mơsĕ hăng anai ôh. Truh ră anai hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆. Ƀu djơ̆ sa ta anai ƀu kơdŏng, ta anŭn rơnŭk laih dơ̆ng truh hăng Čam. Ta đưm đă ră hlâo dih ta ană Jrai bê ta sa đôč. Ih lăng tơlơi hiăp Čam mơsĕ hăng ta pơ đôč. Čam lĕ ñu lĕ kơ luh kơ Yuan laih, yua hăng bơnai mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ truh ta ră anai hăng anai rơ̆ng pă, ñu plư hăng bơnai mơ̆n ñu plư. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing Yuan Bắc Yuan Nam kiăng kơ lun ƀơ̆ng ta sel đôč. Ta ƀu thâo nao ngă ôh ayŏng adơi met wa, mơi ƀuh tơlơi anai rơngot tơ mă. Yua anŭn đa lĕ Bắc đa lĕ Nam pih pang hmâo. Gih kơdih anai ră phat kơđi, pih pang bruă ƀing hăng tơpul Yuan Nam hăng Yuan Bắc ră phat kơđi tơ ñu. Hlơi bia nao lŏn čar, dăp ngơ tơ dih, hlơi nao prai lŏn ala ta. Ră anai, hă anai, mơnit anai, mông anai, ta ƀuh hă anai, ñu sĭ lŏn. Sĭ lŏn kơ Trung Quốc. Sĭ lŏn dăp ngơ tơ dih. Djŏp anih djŏp kuan, ñu sĭ lŏn ñu pă đa ƀu anŭn, đa ñu iâu anŭn. Thủy lợi. Đa lĕ ñu ngă công ty anet, công ty prong, công ty Quỹ Đức đa. Đa lĕ ñu ngă đa đập bưu điện. Đập thủy điện anai ñu ngă, ih ƀuh yơh. Hơdai kơ prăk Trung Quốc sel. Hă anai dơ̆ng Trung Quốc hă anai blơi kơ lŏn ană ƀôn sang, wơ̆t blơi kơ lŏn wơ̆t lĕ Trung Quốc sel blơi. Anŭn ñu đa lĕ pih pang ayŏng adơi ta ruă ruê lĕ anai, ruă ruê. Mơi kiăng Trung Quốc blah yơh. Blah Yuan mơi ta kiăng. Anŭn ta pơmĭn lĕ hiư̆m Trung Quốc ñu blah lĕ ñu blah ruah sa Yuan hă ñu blah pih pang. Yuan hă anai ñu dŏ tŏng klôm ta lah. Tui kâo hmâo hmư̆ ayŏng adơi ta dŏ čăt tơ ñu dih ñu ruă ruê kâo ƀuh tơlơi djơ̆ mơ̆. Boh phao ñu thâo weh hă. Mơ̆ng Trung Quốc ñu klip kơ Yuan, ñu blah kơ Yuan, lu ƀiă ñu. Boh phao ñu thâo krăn Yuan, kăn thâo krăn Jrai ôh. Ñu tlă pơdjai lĕ boh phao, arăng iâu boh phao, ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng ƀu kiăng ôh tơlơi blah ngă hă anai thế giới, arăng găn pơmă tơlơi anai. Hlơi thế giới lĕ ră anai. Tơm ƀing tŭ ư. Tơm ƀing kiăng gum gôp djru ană ƀôn sang ta hă anai. Hă anai ƀing čar Prăng, čar Mi arăng dŏ lăng kơ ta. Arăng ƀuh kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn arăng dŏ lăng, arăng kiăng ta hơpran hơjua. Nao hơbĭt rŏk hơlan. Pơtlao hơnih. Yua anŭn arăng dŏ lăng. Lŏn ala ta hmâo laih. Tơpul ta hmâo laih. Pih pang bruă arăng kiăng tơm laih laih. Ta dŏ khua ta pô. Ta ka hmâo hơnai. Pô djă bruă ta ka hmâo hơnai. Hmâo hơnai kơ arăng dŏ hơnai čar Mi đôč. Pă anih lŏn dăp kơngư ta dih ta ƀu hmâo pô črông sai bruă. Ta ka ƀu thâo črông sai bruă, hiư̆m ta thâo bruă, hiư̆m arăng thâo pơdjru ƀơi kơ ta lĕ. Anai bruă lŏn čar ta hmâo ƀu ñu ôh met wa. Đa lĕ huĭ kơ djai. Đa lĕ đuaĭ Việt Nam yơh, tơjuă ih đuaĭ Việt Nam, đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Kampuchia, đuaĭ Thái Lan. Samơ̆ đuaĭ čar arăng tơ huĭ kơ Yuan tơ mơ̆ ƀu khĭn pơdah bruă ngă ôh, tơlơi anŭn kơ tŭ yua kơ ta. Đa nao pơ Mi lĕ huĭ tơ mơ̆, huĭ arăng ngă sat, huĭ ám sát yơh lĕ. Pơ ta ngă pơ Mi nao ñu hơget lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ ruă ruê ayŏng adơi. Tui kơ mơi pơdah đĭ asăp pơdŏng blŭ anai. Lu, biă mĭn hil mơ̆ kơ mơi. Ih ƀuh yơh. Ayŏng adơi ană čar kơmar ta ñu hil mơ̆ kơmơi ƀing mă bruă asâo Yuan. Pơ ƀing tơpul đaŏ lĕ hil mơ̆ kơmơi dơ̆ng. Hil lĕ kơmơi mă tơlơi soh ñu yơh. Ñu lĕ ai Ơi Adai yơh mă bruă. Ta anăm ƀu dưi phat kơđi kơ pô hlơi ôh. Anŭn yơh kâo pơmĭn tơlơi anai hơdră, anai hơdră cộng sản. Ƀu djơ̆ hơdră kơ ană ƀôn sang ta pô. Ih pơmĭn lĕ tơlơi đaŏ ta lĕ ƀu dưi hyu mă tơlơi soh. Pơ bruă ñu ngă ƀu djơ̆ ih ƀu dưi ƀuah. Ih lĕ jao kơ Ơi Adai, hơpĭn Ơi Adai, ih jao Ơi Adai. Hơnai pă Ơi Adai dŏ. Tui kơ mơ̆ lĕ lu wơ̆t lĕ. Pĭ păng, tơlơi đaŏ. Ơi Adai ñu brơi kơ ană mơnuih, dăng ană mơnuih, kra dăng ană mơnuih mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ tơ mơ̆ tơ ih soh anŭn, ih soh mơ̆ng tơlơi pơmĭn pran jua ih. Mơ̆ tơ ih hyu mă mơnơ̆ng mơnuă arăng, hyu pơñi kơ arăng, hyu pơdjai mơnuih. Tơ kơ ruai lu wơ̆t lĕ, Ơi Adai mơ̆ng rơngŏ dih, mơ̆ng dih, mơ̆ng dih, rai trôn rai črâo ih, ih ngă anŭn soh ih anai. Mơ̆. Mơnuih dăng mơnuih. Pơkra dăng mơnuih, mơnuih dăng mơnuih phat kơđi. Ih lĕ Ơi Adai anai, tơ ta djai tơdơi kah, ta abih tơlơi hơdip lăn anai ayŏng adơi. Bơngăt ta anai. Ta nao ƀơi Ơi Adai. Ta hơdip mơ̆ng lăn anai hiam. Ih či nao ƀơi Ơi Adai. Pơ hơdip lăn ala ƀu hiam ôh. Dŏ mưč, dŏ ñik ñak mơ̆ng pran jua, lĕ abih bang bruă Ơi Adai jao ih, ih ƀu ngă ôh. Bruă ih gŭt ngă ôh anŭn, bruă anai ih tŏh kơ Ơi Adai kơ. Bruă ih ngă sat. Bruă anai ih lĕ yua Ơi Adai brơi ih ngă sat. Mơ̆ Ơi Adai hmâo brơi ih ngă sat ôh. Ơi Adai brơi ih tŭm klôm laih. Ih ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn ih mưč, ih tŏh kơ Ơi Adai kơ. Yua anŭn ayŏng adơi. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n. Lŏn ala ih, mơ̆ ană ih, kơnung djuai ih ngă hlŭn arăng. Ih ƀu ngă, ih lĕ kơ đaŏ Ơi Adai, đaŏ yơh. Iâu lĕ Ơi Adai yơh. Iâu lĕ sa Ơi Adai hiam. Iâu lĕ lĕ. Ih khŏm ngă. Tơdah ih sa iâu lĕ, ih ƀu ngă ôh, jing ƀu đač mơ̆n. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo bruă ngă mĕt wa, ayŏng adơi. Brơi ih thâo klă tơlơi anai. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kâo ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi phing phrâo. Tơlơi Dega News anai, abih bang brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn, ta hrăm bĭt ayŏng adơi. Ta anăm lăng kơ pô dih pô anai ôh. Anăm lăng kơ ñu rơgơi, anăm lăng kơ ñu mục sư, anăm lăng kơ ñu pơdrŏng sah, anăm lăng kơ ñu hiam rơgơi ôh. Abih bang bruă, ră anai ană ƀôn sang tŭ lăng. Pô hlơi thâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi thâo pơdah kơ hră mơar. Pô hlơi hmâo tơlơi gŭp gŏp, pô anŭn yơh ta nao. Ta hŏk mơak ayŏng adơi. Bruă wia mơthôm ơi kơ sô ñu tŭ anŭn laih, Ơi Adai brơi gơ̆. Ñu pơdơi tŭ anŭn yơh. Ră anai ñu tŭm lĕ kơ ta dơ̆ng Ơi Adai pŏk pran jua ayŏng adơi plơi pla ta brơi. Hăng pran jua nao pơ anăp, anăm lăng iâu kơ. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu kiăng ƀơ̆ng ră sôsel đôč. Ñu ƀu hmâo ruah pô dih pô anai. Tơdah lĕ, ta lĕ Trung Quốc, kiăng Trung Quốc blah kơ Yuan anai. Pô phao Trung Quốc ñu ƀu thâo ruah mơnuih. Ñu kăn thâo kơ ruah Yuan, ñu kăn thâo ruah ană Jrai bê ta lĕ. Mơ̆ng Trung Quốc blah ñu lip pô abih bang yơh. Yua Yuan ñu dŏ mơ̆ng ta, tơpul ta lĕ anŭn ih kiăng čŏng, anŭn phun kyâo, pơnŭ ñu kơnañ abih lu biă ih čŏng tơm kyâo kah, ih hmâo truh tơm pơnŭ anai yơh. Hơnai arăng lŏm laih ta hơnai. Anŭn ră anai ta nao hăng tơlơi čih kăl, nao hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ta hmâo yua hăng tơlơi sung kơtang. Nao hăng tơkơt, nao hăng boh hră, nao hăng tơlơi pơhiăp ta anai. Nao pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Ñu pơhiăp hăng ñu, ñu lĕ hmâo tơlơi soh, ta pơdah hră soh kơ ñu. Mă krư̆ ayŏng adơi pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mông anai kâo bơni hŏk mơak ih krăp lăng.